Маңғыстау телеарнасында белгілі журналист Сағындық Ырзахметовтың дара хабары. 23 наурыз дүйсенбі күні сағат 21:00. Хабар кейіпкері бүгінде ұмыт бола бастаған темір ұсташылық өнерін ел ішінде қайта жаңғыртып, оны ұрпаққа аманаттау жолында қам жеп, қара темірді қамыршы елеп, Қазақтың бес қаруын қайта соғып жүрген ұста Ерлан Ақбатыров. Бағыздан жеткен баба жердің өткені мен бүгіні, түбек тарихы, ел азаматтары, өлкемізге белгілі тұлғалар тағдырынан хабардар болғыңыз келсе, Маңғыстау арнасынан дара хабарын көріңіздер.